Laiza TV shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. Ya teng kaw na 2025 June shata 22 ya, lamu kap shata, shala ta, shata si, 7 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Nmau ginwang ginjaw, Shwegu ginwang, Naura Bum ginwang daw, Ja Chyai ninghtawn kata na, Ja Chyai pa, Hpyen Yen mungshawa ni, mare buga de bai nhtang wa nga sai majaw, mare wunli la akyu hpyi hpawng lamang hpe, Julai shata 21 ya shani hta galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta Shwegu ginwang up hkang du salang kaba dashi Gammaw hte rau, magam dap shagu de na magam gun ni, hpung woi sara ni hte buga de bai wa du nga sai mare masha ni marai 600 jan, sa du shang lawm ai rai nna, salang kaba dashi Gammaw kawn mung, mare masha ni hpe n-gun jaw shatsam mungga shaga ai lam mung galaw la lu sai re lam chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung mare masha ni gaw, lai wa sai 2021 ning, gasat gala majan nnan hpang wa ai kaw nna, Mawin, Bumsit Pa, Pa Kahtawng, Mung Hkawng, Manmaw, Hpyen Yen dabang shara manga kaw, hpyen goi yen hkawm mat ai re. Ya aten Ja Chyai Pa mare kata hta KIO up hkang sai ru ni jahkrat let, woi awn taw nga sai majaw, Hpyen Yen mung shawa ni, htinggaw 221 gaw tinang mare buga de bai wa nga let, kanbau magam bungli ni galaw nna, wa nga nga sai rai nna, nkau gaw Hpyen Yen dabang ni hkan naw goi yen nga ai re lam mung chye lu ai. Ya aten Ja Chyai Pa mare kaw mare gaw gap komiti ni woi awn nhtawm, mare rawt jat tsawm htap lam ni hpe mung galaw nga sai rai nna, shanglawt asuya lapran tsang jawng tsang matsat du hkra, jawng hpaw laika sharin nga sai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Nawng Hkying Hpyen Yen dabang jawng kata hta jawng ma ni lang na matu textbook hte kaga lang rung lang rai ni ra kadawn nga ai lam, Hpyen Yen lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ya aten Hpyen Yen dabang kata na jawng ma ni tinang mai byin ai hku, laika ni hpe mari la rai nna, jawng lung laika sharin nga ma ai rai tim, jawng kata hta ma ni a matu ahkyak dik ai textbook, jawng rung, jawng rung gawk lang rung lang rai ni mai sau laika printer jang, jawng sara sara num ni a hkring sa dum nta, lahkum saboi ni mung hkyak hkyak naw ra kadawn nga ai re lam chye lu ai. Mung masa hpyen masa shu shanut nga ai re majaw, ja gumhpraw tam galaw lu galaw sha lam ni hta yak hkak mat ai sha n-ga, shawoi shaning hkan na zawn, shani hkatum sa shara ni mung n nga mat ai majaw, dinghku kata yak hkak ai ma ni gaw myu mare kaba de laika matut sa sharin na matu mung, yak hkak hkrum nga ma ai re lam chye lu ai. Jawng ma ni ya aten lanam aten ladaw re majaw, machyi makaw byin hkrum ai lam ni mung nga ai rai tim, si mawan n nga, si rung si jaw gawk hte tsan ai shara re majaw, si gawn lajang la na matu mung, tsawmra yak hkak hkrum nga ma ai re lam shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. June shata 15 ya kaw na 21 ya shani du hkra bat mi laman lu sawk sagawn da ai shiga hte gasat gala shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Manmaw, Waimaw lamyang, Hpakan ginra ni hta shani shagu gasat gala majan byin nna gasat poi yawng 12 lang byin ai lam nga sai. Manmaw hta shani shagu nbungli darung, laknak kaji kaba ni hte gap gasat nna nbungli bawm 24 jan lang, darung bawm 142 jan lang, laknak kaba hte gap ai yawng 342 jan lang nga sai re hte, June shata 18 ya shani lani mi laman hta sha, nbungli bawm lahkawng lang, darung bawm 81 lang, laknak kaba 135 jan lang gap bun ai gaw, ndai bat lapran na law dik gap gasat ai ganghkau majan rai sai. Ya na zawn gasat ai hpe KIA Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni ninghkap gasat ai hta, ndai bat lapran Myen Hpyen Gumshem dap ni si hkala law ai hpe mung, kata lam shiga sagawn chye lu ai hte, KIA Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni mung asak am nawng ai hte hkala hkrum ai lam ni nga ai hpe, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Waimaw lamyang hpyen man maga de mung lagaw lam hku nna Myen Hpyen Gumshem dap ni htim lung wa ai majaw ninghkap gasat ai masum lang rai nna, Myitkyina Mapakha kaw nna, laknak kaba hte darung bawm jahkrat bun ai lam ni mung shani shagu ngu na daram nga ai re. KIA Pawng-hpawm Hpyen Hpung ni mung, hkap shingla gasat nna lamu ga, dap shara ni tat sum yen da ra ai lam n nga hkra, matut makawp maga nga ding yang re. Hkatcho Dajang pa hpyen man maga de mung KIA pawng hpawm hpyen hpung ni shara la nga ai de htim lung wa ai hpe ninghkap gap gasat ai majaw, Myitkyina kaw nna laknak kaba drone ni hte shani shagu ngu na daram sa gap gasat ai rai tim, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni myit marai ngang ngang kang kang hte ninghkap gasat nga dingyang rai hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw hpyen gasat nbungli hte mawan kaji hte mawan kaba lapran na, Hpunggi jawng kaw June 19 ya shani nbungli bawm wa jahkrat gap gasat ai lam nga sai. Myitkyina ginra Lamung Zup mare kaw up rawng ai Myen hpyen gumshem dap ni, ndai laman hpyen kasu hkawm let hpyen lahkawn ai lam ni mung galaw nga ai re. Myitkyina ginra Myen hpyen gumshem dap ni hte ginra balik ni pawng hpawm nna, wutau mawdaw ni hpe laja lana hkan rim ai lam ni galaw nga ai. Myen mung kata shingra hpyen, hka hpyen kaba hte nnang nawn hpyen ni a majaw mung shawa law law si hkala nna, tsin-yam hkrum sha nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa nga ai mare kahtawng ni hkan nbungli bawm hkan jahkrat gasat ai lam ni galaw nga ai re. Ginwang ginjaw shagu kani namhpam pat jasan bungli shang shamu shamawt ai lam hpe dingyang galaw nga sai hte, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni Myitkyina, Waimaw, Danai, Lidu lam, Putau, Lungsha Yang, Sumpi Yang ginra ni hte Munyin ginra ni hkan hpyen shamu shamawt ai lam ni mung galaw nga ai hpe, bat lapran sawk sagawn da lu ai made tang madun da ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun ya ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.